Alright, mga kasangkayan, ano, inin, adi kita na ha Samar Provincial Hospital, no? Kaupod ta iton barangay chairman han Barangay Parasan, no, Daram, Samar, hi Barangay Chairman Henrico Alegria. Ani kita na para manginsayod, magklaro kay anong may-ada, ano, kakulop, may-ada mga nadara ngada Samar Provincial Hospital o bangin pa ngani may iba pa nga mga ospital nadara tungod hiton gintutuohan nga posible na red tide, no? Okay, Kap, kumusta po? Okay naman an iba nga mga pasyente namon. Iba nauli na, naresetahan na. Pero an na-confine namon, 123. 23 ka bug-os. An amon kuan, cases, 136. Pira? 36. 36 ka bug-os. Nakuha na namon an data. Tapos, yana, may-ada kami usa ka pasyente nga baga dadad-on namon, i-prepare na ito nga kuan, Kuan. Para pagkuan, baga makuri an iya didi, kuan. Kamuntang. So, amo ito yana nga adi kami didi niya, nag-aabang na para kuan na transport niya. Okay, Kap Henrico, ano, inin, paano, ano ito, ano ito? An ira nakaon, isda, tahong, or sabay? Kay baga may mga report ako, no, nga nakarawat. Ira ginpakuha nga kuan, seafoods, kuan, tahong ngan mga sabay. Tahong ngan sabay. Diin man ito tikang? Along kuan, along Zumarraga ngan kuan. O, between Zumarraga ngan Daram, kuan, island. Anong klase? Nag-harvest hira or may-ada kasi mga report la niyan? Arong, naanod kuno. Ungod, diri. Arong ito nga. Arong gud. Tindog, tapos gidulurop ito nira. Oo. Ada ito dida, nakakapot man ito. Ay, dapat tahong ngan sabay. Amo ito nira ito. Okay. Kay didto amo, nahigaraan kasi ito, gusto may mga okasyon. Amo ito amo baga pinaka-special didto nga pagkaon. Pero may okasyon ba talaga, kakulop? May-ada, kuan, nagkasangkulop pa man. O, kasangkulop pa. Kuan na ito. Diri kasangkulop kasi ini nga nahitabo an panguha. Okay, kasangkulop. O, naningan nila kakulop la kay Kakulop. Kasanggabi pa man la baga. Nan-abat na. Nan-abat, oo. Aw, diri ngay-an bagan instant dayon niya pagkakaon. An duha la nga pasyente, amo na ito nga nito nga gab-i. Okay. Nga gindara nga gab-i. Tapos pagkaaga, amo na ito nga, nagani man ako, may seminar ako dinhi ha Catbalogan. Oo. Tumawag didto na ako, iba nga mga kagawad. Adi, may-ada didi mga tourist. Nasiring ako, an akon instruction kay, kung gumanarbo nga bahin red tide. Dad-on na, sindo may ginaabat, dad-on gud na didi. Amo ito, baga tulo ito nga, han, kuan nga dihan, nga motor. Tulo nga motor, sarakyan. Ha imo observation, Kap, ano iton ira mga sintomas? I mean, ano nira gud nararamdaman kon baga may nakaistorya ka nga mga naging biktima? Ano na gud nira largo nga kuan, nira din ni baba, karon na kuan, karon na nanakmol. Oo, nanakmol, nabanhod. Nabanhod kasi ni, amo na yun. Tapos, di na ira nagpapakabuhat. Ugoy. Karon, nakukuha nila. Nanluluya talaga. Nanluluya talaga. Pira iton bata ngan pira iton dako na na? Waray ko makuha an dako na ngan bata. An bata, no? Oh, pito. Pito ka bug-os. Na-confine. Na-confine niya. Mga bata. Oo. Na puro legal age na. Puro mga legal age. May-ada ba lola, may lolo? May-ada. Senior citizen. Oh, hi tatay. Adi hi tatay, no? Amon usa nga kuan. Pero okay naman hi tatay, no? Okay na kay, puro kuan na nira, puro release na. Kuan na lang, baga pag-sure gud, buwas siguro, kuan na, maiuli na nila. May bibilin siguro, amo ito nga, kuan na, Tacloban. Re-refer, oh, Tacloban. Tacloban, may usa didi ha Igpao. Oo. Ini na lang iya. Kay ano nga i-refer ha Tacloban? Ano baga kuan? Baga makuri, sir, iya, kuan siguro, damo gud na iya na-consume, ano? Oo, iya, siguro, ini gugulin mo pa. Babae, lalaki? Lalaki. Mga pirang edad? 22. 22 years old. Okay. So, Kap, kumusta iton naging response iton aton, well, barangay, ngan upod na aton munisipyo, o kon may-ada pa man iba nga mga lokal nga opisyal nga nagbulig na ba, nagpaabot hin bulig? Pagkayana, baga waray pa man, ano, una gud namon largo nga naging kuan, nagkadto naman an RHU amon, an ha Daram. May-ada kami liwat didto, duha pa nga pasyente nga waray gud kadara. Aw, adto yana. Adto yana pa health center, kay ra la didto, may nurse liwat didto. Okay man gihapon? Okay naman siya ng kuwan. Di naman liwat ura-ura. An kanina, may inulpot la dinhi nga usa. kanila. Amo ito yana, ginmiminunong ito ko pa ito didto, kun pira pa didto, kay para kuanon gud nga di nga dayon. Pero waray na, baga kaluoy sa Diyos yana, baga waray naman kuno. Oo. Okay naman ta didto nga tanan. Inin, Kap, inin gaano ba kahirayo iton Barangay Parasan, Daram, Samar, ngadi ha Catbalogan? Mga pira ka minuto, oras? 1 hour. 1 hour an biyahe. Oo. Pero la kun baga siring pa, matulin gud an imo sarakyan. Ada mga 45 minutes. Luyo iton, ini nga isla nga nakikita naton nga Daram? Oo, nasulod iya. Nasulod pa iya. Okay, baga nahingadto na ko ini ha Parasan, ano? Daram, Samar. Kumbaga, kuan ito iya, kubiharan ng mga barko. Ah, okay, okay. Bagan may luok iya. Okay. So, may-ada ka ba, Kap, panawagan or okay lang? Okay lang. Kun hin-o, baga siring ko may kuan. Okay lang. Adi man itong mga burulikan, baga may-ada bulig, karauton namon. Pero kaluoy sa Diyos, Kap, waray may nahibang? Waray pa. As of this time, kaluoy sa Diyos lang tano, waray. And then, bali, paano po ikaw nabaro nga asya ni may mga nakakuan? Ini nga problema. Through kuan gihapon, sir, through Messenger. Messenger. Through kuan, So, kay nakanhi ka Catbalogan? Catbalogan, may seminar man ako. Oo, may seminar ka. Tapos so, gintapo mo na la kakulop? Oo. May dako sa kagawad la nga nakanhi, amo na kuan didi pagtapo, ako ani dito matindi. Tapos yana kay out naman kami. Amo ito yana kanina pagmata ko largo, paggawas ko hotel, diretso na ako na dito. Dili na ako nag-stop ko. Pag gumawas la ako kanina, ba, pagkaon na, balik ko. Kay ito ngani nga amo sa nga, kuan nga critical condition, para na may transport niya to, Catbalogan. Okay, para ito naton Star Radio News, ano, mga kasangkayan. And then, otro, kaupod ta hi Barangay Chairman Henrico Alegria hiton Barangay Parasan, no? Daram, Samar. And then, sir, Kap, kaistoryahan ko anay hi Mano. Nong, maupay po nga kulop, no? Star Radio, JR Maribao po. Usa po ikaw ha mga nakakaon han sabay or tahong an imo nakaon? So, kakano mo inabat an kuan, an Ini nga amo ini. Baga na nadakmol. Tapos, lalakad, magluya naman ini. Magluya nimo kano, amo sa nimo mga sintomas, inabat. Mga ano ini nga oras ka nakakuan, tikang pagkaon mo, nagpira anay ka oras po? Kay aga pa man ito nga madulungan kami ta. Tapos, nagkuan. Okay. Kaluto kay na, siguro mga 5 minutes. Ay mo nakaon. Pero maupay an kaluto, mapaso-paso gud iya. Oo, kaladkad. Ito nga mga panahon, hin-o nimo kaupod pagkaon? Okay. Oo. Waray ra. Ha yana, waray gud hira inabat. Ah, okay. Tay, pira imo edad po, tay? 74 ka na. No, memorize talaga ni tatay. Pero ayan na, tay, nga mga oras, okay man gihapon. Okay na. Kumpara han naglabay nga mga adlaw. Oo. So, pwede. Ni doktor kanina, ako, Dok. Oo, ako. Tapos, Mas na la. Okay, ginagawa amon balay, dagat. Ato dagat, mga kutso pala, ato na. Asya, asya, oo. Tay, ano po nimo ngaran, tay? Alfredo Labong. Alfredo Labong, 74 years old. Barangay Parasan, Daram, Samar. Thank you, tay. Sige, pagpaupay la, tay. Tuloy-tuloy na pagpaupay. Salamat. Sige po. Kaluoyan ng Diyos. Opo.